Wa kintu bara wngnai. Wa bara wngnai rwni wa, tangkhayo, kaisa. Wa bara borok jonai, borok bangmani no. Norokno khulumkha, social media ni bwkhaktwi. Chwng tini Thakur Twisamaya Longtrai Valley, Dhalai Tripura. Tini 13 April, tini jugi jagai dangwima dangwiphani Sri Sudamni tini hari buisuk. Hari buisukni salo chwng chorok joma khaiwi, elakani birok cherok, okra chakrarok, Kumang, Ruaja, Tripura Chubalai Buthuk, chwng joma khaiwi tini toyo khum masogo. Erpore khe chwng toi rukungo chwng mathai no khulumo lai bunoi, khumrok rogoi, erpore khe chwng dosi horogo, dosi horo paikhe chwng, karon chini Sri Sudamni khai are chwng sara bosor bisa totwi chwng lai thangkha. Chini dukho kosto jabotiyo je tongmani hamya chaiya kolom kasa, nini badwk sadwk je bipod apod takjak je tongmani, obono sarai thantong hinwi toyo masogo hwnjak. Hwnkhe birok bwsarokbo tini bongni risa, risa phampui no masokjak. Bongni haya chaya ri waljakrok, ri rong hamyarok, yakma chayarok kharwi tilangthok, ri jam chwng wng khe phainai bosoro jam chwng phai tongthong. Haikhe bobo masogo, chwngbo haikhe chini dukho kosto, chini dophani somajni dukho kosto, chini birman jate takya twi, jemoni toyo thantong hinwi ma gwngi chibuk mano chwng masogwi holo. Bo phainai bosoro chwng jate jam kwrwng khai aro chwng tongmanna twi, chorok bai mila misa khe tongmanna twi, chini dopharok gangna twi, hwnkhe kwrwirok jate gana wngna twi, kulum kasa wngna twi hinwi chwng tini Thakur Twisamani bwkhaktwi chwng oro tini khum masok khe gati. Hwnkhe khana khe chini buisukma, buisukma chwng phurungma ta chwng sungui chur, chini wa somani, buduk somani, wa kotora, kubusu, obo chwng mwthangjaknai phurungo khai. Hwnkhe bo bo chwng prize ronai je pharinaino. Abo chini oitijjo Sri Sudamno chwng obosoi larwkna nango. Chini hayung baio borok mwnwi sano achai khai laibuma bo chorokni jar jarni nijosoni Sri Sudam tongo, tradition tongo, oitijjo tongo, sanskriti tongo, obono chwng hayungo chwng jeswk tongsak, chwng paikhe chini pithirok chwng tongsak chwng obono sukmuya, hukumuno chini mari. Hwnkhe chwng chini identification, chini sanskriti oitijjo. Chwng khana sario khai, chwng bana ar koklamni bana, chwng koklam bana khalainai. Tei local Archbishop Koromchorani chini MLA, bono bo chwng nogori hisabe chwng bono rijak. Bono twino chwng khana sario chaita tamphugo chwng bono twino chwng dosi musuk. bakhatoi chini panano chwng chengnai, kheremai rok masanai, aro bibhinno dophani borok rokno chwng kacharjak ba chwng tongojak phaidi hinoi, Garo dophani bo ringjak, Riyang dophani bo ringjak, Koloi dophani bo ringjak, Khottiyo, Tripur Khottiyo somaj bongno bo chwng ringjak, chwng baksa lamsogoi koklam chwng takhuk bukhuk jehetu chwng Tipra, sara Tripura rajyoni Tipra, 20ta jonojati tongo, o 20ta jonojati ni bisingo chini ino 20ta jonojati le kwrwi, chini je dopha tongsak chwng bongno ringjak, khabai kha halok bonlai tonglainani hinwi khana koklam salainai, chini slogan mote, tei chini oro chini parani Siya Buraphungni parani gorja, chini mwsang Birobahu Tripura bono bo chwng sajak, hwnkhe Longtrai Valley ni Tripura Subalai Buthuk ebong sara Tripura rajyoni Tripura Subalai Buthuk ni organizing secretary borok mano Charok Kumar Tripura bono sajak, hwnkhe oboni badebo Poromsorani, Birasimaini, Kumang rokno oro tangkrak, dophani tangkrak rok bo chwng bai phaiwi kok baksa kha baksa phaiwi baksa ekta jaga o phaiwi tongo. Chwng khabai kha gothai halok bonani hinwi chwng application khlaijak, obono chini tradition. Aswkno.